Cześć, witajcie, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Przemo i mam dla was dzisiaj taki poradnik, tutorial, mianowicie jak wgrać muzykę własną do GTA 5. Działa to zarówno w trybie fabularnym, jak i multiplayer. Czyli podstawową rzeczą, jaką musimy zrobić, to wejść w nasze dokumenty. Wchodzimy w program Rockstar Games, GTA 5 i tu mamy taki folder jak User Music. Otwieramy go i tu, jak widzicie, mamy, tu już mam wgrane swoje piosenki, tu wrzucacie nasze pliki. A teraz wam pokażę, jak to aktywować z poziomu gry. Okej, a więc po wrzuceniu naszej muzyki wchodzimy do gry, klikamy w opcję w ustawienia. Mamy tutaj dźwięk, tryb własnego radia, zaznaczamy radio, skanuj muzykę automatycznie włączone, szybki skan i pełny skan muzyki. I ja proponuję wam, abyście zaznaczyli szybki skan jako pierwsze muzyki, a później jeszcze zrobić pełny skan muzyki. I gdy to już zrobicie, możecie śmiało wyjść z menu. Jesteśmy już w grze, wchodzimy do auta i po tym zeskanowaniu tej muzyki, jak widzicie, otwieramy menu radia i tworzy nam się tutaj self radio, osobne radio, własne radio, jak widzicie, z naszą wgraną wcześniej muzyką. Okej, a mam nadzieję, że wam się ten poradnik przyda. Dla tych, którzy wiedzieli, bo może wcześniej już grali w GTA 4 albo w San Andreas, to tam było dokładnie tak samo. Tak to wszystko funkcjonowało i działało. Także no, mam nadzieję, że się przydało. To tyle ode mnie. Trzymajcie się, pozdrawiam was i hej!